Dihamu ama nami ina nami dohot haha anggi na pinaribot naung sahat di bagas joron itu hatta. Songoni nang ama nami ina nami na madohoti parminggonon marhite live streaming di bagas nasidabi. Horas madihita sa luhut na amanginang. Tapuk kama parminggot tadi manugoton tapauduk marohata martangiang nahohom mahita sangobas di inganat tabi. Amin. Maret de mahita sia buku de nomor 594 ayat sada sahatu ayat tulu. Pardingan pasado Tuhan Tadewata, Pardingan pasado Tuhan Tadewata, Pardingan pasado Tuhan Tadewata, Pardingan pasado Titao. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Say pabotohonon mudo tuau dalan hanguluan. Gok dolas ni roha dia dopan ni bohim. Akahasudungan ni roha do di siamunmu sa leleng ni leleng na. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Namadok mauliate dohami tuho. Ala di papatar ho doho tuak kasih pelebiku anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiroham. Saya paian madihami rodi pinop pernami barita na ulii. Jala pararat may tusalhut bangso. Asa bisar sodang ni hasalangapon mi dohot dia kana hudul di kaholomon dohot na nilinggoman ni hamatean marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Sai kapuji patuhata
Yesus Jorajaka nama gongom sasude niramoto ni tangana doluhut parosate mololo warangai dan karbat sosok Saina tulus doni dogna di saluhut manusia. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatan. Patik patuluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosugot, akka namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikod dihabiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana, asaunang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian dosi dohonon goar ni debata, ido sahatna. Atong martangiang mahita mangido gogo, siat Tuhan debata lahom mangulahon na hobbartu patik naim. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobbartu patik mi. Amen. Mari de mahita. Tapauduk marohatta di adopan ni debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladangadong hapor siaw di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil siyan akadalanmu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan, ala nidenggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbartu asin ni roham dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
tabege maha tabaga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongin di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mari dehita. Tajahama turpuk epistel di mingguta sadarion. Ima natar surat di Parjamita biduopat. Mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 12. Tajahama margati pasoring. Ayat sia. Tagonan tahe mardongan iba sian napujung. Alamu badengganna melorak marsaulihon parbueni na niula nabe. Songoni mulo rap modum dua halak masyangoran manasida. Alai behama lasna anggo di halak na pujung. Ima sahatna. Martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita.
Salvasana rohanami, doson hotu amai, asaunang siyanami, nagosara ilube, ototong utirunami, diulaon isude, imamadadahon kami, kami sisean lube. Tahatidakon mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dong atas sa hapor siyaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do iba na dihaw pinorsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak na umate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabi kay marede inakamis.
tabegema tikting di huriata. Tikting di HKBP Stoyo Resort Stoyo. Minggu 26 Januari 2025. Naparjolo. Goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu patuluhon dung Epipanias. Topik minggu. Hibul dagingi alai torop ruasi. Napaduahon, tikting parbagason, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, bakti setiawan aduman sinaga, anak niamata mula sinaga, tubuh ni inata Delpi boru marbun, ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo, sian sektor penas. Dohot Orwana, Santi Hediana Marbun, Boruni Amata Berman Marbun, Tubuni Inata Rina Boru Lumban Toruan, ruas ni HKBP Resort Tasik Malaya, Distrik Sapulualu, Jabar Tengdeyi. Pamasu-masuon Sabtu 15 Februari 2025 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Stoyo masuk pukul sia wib. Napatuluhon Dakdana Nasorang Senin 20 Januari 2025 di basa-basa Tuhan sada dana boru di keluarga Ramson Manugu Sinaga, inangi Mas Naria Epa Marpaung, sian sektor Uki, hipasdo danaki suang songoni nang natorasna. Napopaton, ruas natamba, mulai sadarion Minggu 26 Januari 2025, nunga di jalo gabe ruas di HKBP Stoyo Resort Stoyo keluarga. Naparjolo Daniel Hot Matua Silalahi inangi Dwi Putri Nopelia Napitpulu dot sada dana daftar ulang. Alamat Jati Bening Estate Blok HI Garing Saplonom Sektor Jati Bening. Napaduahon Tupa Andri Armando Sitanggang inangi Hanna Romauli Siahaan dot sada danak Rosian HKBP Resort Jambi Distrik 25 Jambi. Alamat Jalan Udayana nomor 77 RT 002 RW 03 sian sektor Cipinang Asam. Napalimahon Marguru Malua Khusus. Huriata membuka pendaftaran Marguru Malua Khusus tu ruas marumur 20 tahun tu Gijang. Ruas ni HKBP Stoyo nanaing mandohoti Marguru Malua Khususi nunga boy mendaftar tu sekretariat gereja jala tu ruas tamu dibuan ma surat pengantar sian gereja Harororana. Marguru Malua Khusus masuk Minggu 2 Februari 2025 jam 10 tolu wib. Napon-napon jadwal rapat di HKBP Stoyo. Selasa 20 Januari 2025 sermon sekaligus lanjutan rapat Parhalado membahas program anggaran 25 mulai jam 10 sia wib.
disosoi tu sude parhalado HKBP Stoyo asaro marsermon. Napa dua hal? Sabtu 1 Februari 2025 patu pau ni huriata do rapat huria ni dohotan ni parhalado perwakilan ganup sektor kategorial dohot paduan sara dimulai jam siawib. Undangan rapat dibagihon situa sektor pengurus kategorial dohot pengurus paduan suara. Napa pituon? Kegiatan sekolah minggu dohot praremaja HKBP Stoyo. Mulai Minggu 26 Januari 2025, kegiatan sekolah minggu dan praremaja HKBP Stoyo mulai masuk songo nasional. Napa waluhon? Pembagian si palastroha. Pinaboto tu sude ruas HKBP Stoyo, Resort Stoyo. Ama ina nama balu dohot na sopot somarama somarina sadiarion Minggu 26 Januari 2025 hari parpudi membuat si palastroha. Napa siahon? Di jalo sumbangan sian aser boru siregar bunga altar Minggu 26 Januari 2025 hamoloteon di pasubuat suni Tuhan di ulang tahun napa 5 tahun ton. Laho pasiko potik tingon boy mata jaha di titik cetak dohot barcode naung disediahon huria. Songoni ma sahat ni tikting di minggu ta sadarion.
Di bagasan lasni roha, tapasahat ma piliata tutuhata, pilihan sada A do sada B. Huhut maret de mahita, siap buku de nomor 527, ayat sada dohot udutna.
debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas mamanginang. Shalom buat anak-anak kami KFC tadi ya. Masih ada mereka? Ya sudah ya. Amanginang hatani debata dihita imana dienet sian sada Korintus 12 ayat 12 sahatu ayat 20. Hujahama dihita sude songonomma hatana. Upamana hibuldo dagingi alai toropdo anggo ruasna jala ruas na toropi majadihon daging nasasadai songonido Kristus. Ai toddi nasasadai do dipadidiho tuhita saluhutna gabesada daging nang Yahudi nang gorik nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita dipainupot todi nasasadai. Ai daging ipe dang nasada ruasna tung toropdo tung suran ninapat dibahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alanii jala out suran ninapinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alanii aut mata sandok dagingi di dia ma parmidegean aut pinggol sandok dagingi di dia ma parnianggoan alai dia turhon debatado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana. Alai out sura sarua si sude behama dagingi alai nang petorop akaruasi sadado dagingi songonima sahatna dihamu amanami inanami aka angginami naposo bulung macai uli hatani debata di bagasan tikion. Jalaon nggak biasa, hampir ganup tahun doon adong masuk di almanak nia KBP gabe jamita di ganup tahun. Alai dipaingot musehita manginang, direpres musehita manginang. Jalahon dang hal na baruon. Hampir sude do hita manginang mabotoon. Saya mau mengajak amang inang naposo bulung. Firman Tuhan untuk mempermudah kita memahami ini dianalogihon si Paulus do. Songo dia do hasadaon ni halak jelas damang nangda hasadaon ni halak Kristen. Di bagasan Kristus. Dianalogihon ibana do. Songon satabia manginang, songon pamatang taon. Pamatakku, pamatangnya manginang. Sudah hita. Dia gak jauh-jauh. Digambarkan kita adalah tubuh Kristus. Seperti tubuh kita ini. Yang terdiri dari berbagai-bagai ruas. Sendi-sendi dan macam-macam namanya. Hea au membegi alenong kalau ada orang kesehatan lah yang lebih pasti ya mainannya. Katanya kita ini bisa ratusan apa namanya ya, saraf dan sebagainya seperti itulah ya di dalam tubuh kita ini. Dia katakan lagi, dianalogikannya lagi yang menginang, walaupun berbagai-bagai macam,
bermacam-macam ruas ni pamatang tahun, ale sada dohita di Kristusi. Jadi amang inang natabuan, nabagakan, macayuli, molo kehidupan baik di keluarga, berbangsa dan bernegara, bergereja dengan keanekaragaman. Pluralisme itu sesungguhnya indah sekali. Di perbedaan ini didokosi Paulus dan gabe perbedaan. Ada di situ, oh masih dia, kepada organis dulu. Tadi hojo referen ni lagu pungwani nanakin. Ngeleleng dang tabi gedeo nate kan? On edeti kirim aja au. Bisa ya mangnya? Cintailah. Dihafal hamu deh no? Apa gugu hamu suara munada? Nah. Mencintai sesama dengan kasih Kristus. Coba ya. Aku just tokin martakat ya. Cintailah. Pati bo cikgu, dia cikgu tanakin. Tolu iya. Cintailah sesamamu seperti dirimu sendiri. Kemudian bersama-sama tegas kita nikmati apa yang dikaruniakannya. Dan sudah sebelah kanan dang dope. Sudah dapat ya mainannya? Coba sekali lagi. Agak bagus gue saoti. Iya. Intro. Belum. Intro. Cintailah sesamamu seperti dirimu sendiri. Bersama-sama kita apa yang dikaruniakannya. Molo nayan no dijawab peate. Kenapa cintailah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri? Allah didonakin sadado hita songon ni pamatang ni Kristus. Molo taideho namanginangon cintailah. Bagaimana seorang bapa mencintai istrinya. Seperti dirinya sendiri. Alay sonari tabereng mak. Nggak bergeser be. Apalagi keluarganya ala Kristen Batak muse. Nggak masih pahila be. Gak malu lagi, diviralkan lagi. Dan diingok beja jinai. Naulo doho, naulo dohau. Punya uang atau tidak punya uang. Sehat atau sakit. Muda maupun tua dan sebagainya. Di kekuatan dan di kelemahan. Kita mulai dari keluarga kita mengenang. Satu tubuh Kristus. Kita mulai dari keluarga kita dengan menerima perbedaan-perbedaan. Tidak hanya di dalam suka, tetapi juga di dalam pergumulan. Minggu lalu ada seorang curhat minta tolong konseling by phone. Saya sudah minta izin ke beliau. Kalau ini saya masukkan dalam khotbah boleh enggak? Boleh Inang. Dia menghadapi
inatai oleh sapele do. Neng manakuk manuk adong di jolo ni jebunei pohon kates. Nah, pemuda tahu pohon kates tak apa ya? Pepaya. Iya ya. Neng manakuk manuk adong di pasti pepaya inang. Jadi neng dilopai natai. Ini terjadi tahun lalu ya. HP madabu. Setabi gabe apa ya? Terduduk. Dang pola bohai. Hola di dapol pe. Di dapol HP 2 minggu kemudian dang boy bergerak be natai. Dibawa matu rumah sakit. Ternyata sudah lumpuh hamang. Dan sudah hampir setahun dan sudah berobat. Ternyata dari amang danginang dah pinggul ini ke bawah tidak bisa lagi difungsikan. Dia harus dipapa. Kalau nggak ada memapa dia nggak bisa bergerak. Tapi dari pinggul ke atas bisa. Artinya begini Amang Inang. Keluarga mengatakan, sampai berapa lama lagi kami Inang menahan seperti ini? Ya saya bilang, jadi Amang anak-anak pengen Inang mati ya Niku? Oh tidak Inang katanya. Ya kenapa kalimatnya seperti itu? Tuhan katakan cintailah sesamamu manusia. Kita mulai dari diri sendiri. Seorang istri kepada suami, suami kepada istri, orang tua kepada anak, dan anak kepada orang tua. Mencintai itu bukan hanya cinta seperti yang dikatakan oleh dunia ini. Paulus menggambarkan adalah seperti kita dengan Tuhan. Tuhan dengan kita. Unconditional. Mencintai, mengasihi bukan hanya mut-mutan. Ini perjuala manginang. Na padua di jauh terpukau musa itu hita. Songo dia do halak nasada di bagasan Kristusi. Didok boy saling manangihon hata nidonganna. Ditangihon hata nidonganna. Jala di jalo pendapat manang usulan mana apa tahu dihargai mah donganna. Beri kamu dah manginang dah mola holan tanganom mandok. Tangan ini mengatakan kalian tidak bisa bekerja tanpa saya, kata tangan. Kemudian kaki berkeberatan. Apakah kau bisa berjalan sendiri kalau kau hanya bergerak? Tanpamu dan tanpa saya juga yang lain gak bisa. Kemudian jantung mengatakan, kau tangan, kau kaki. Kalau tidak berdetak saja jantung kalian 1 menit, kalian sudah mati. Kemudian apa kata pikiran? Kalau nggak ada aku yang menggerakkan, kalian juga nggak berguna. Akhirnya berbeda mau. Makanya adong mandok, madah dah sada be pikiraku do rohaku. Nian neng mengulah nodoau, HP gabean. Neng mandok konodoau, HP gabean. Hari ini kita diingatkan Amang Inang, ikon saling menerima satu dengan yang lain. Anak mendengar orang tua. Dia do upekason nari danak inangamang, pau pumunai. Tu handphone na do manang topung na. Handphone na do manang omak na. Maka tay bejol mason nari pamereng na tu dia do.
Nggak piga hal aku tegur. Kalian bicara sama saya atau sama handphone? Iya inang, begini-begini, iya inang. Ah. Dijawab dia, wah mak akamata. Mula makata inata, tu dia do pamereng perdopa ngapmuna. Aka ina pesonari. Wah. Mula didonakin di episteli. Na mangulahon hatani debata dang dengan sasalaki pucung. Ikut dua halak. Isi do sonari enang natabu sonari nang. Mula hempono di bereng-bereng mau kamu hodok meiba kan, mudu meiba. Gabe hemponi nama papodopon. Mulai bergeser amanginang. Yang harusnya satu tubuh Kristus harus saling menghargai baik dalam perkataan, perbuatan dan sebagainya. Nah patuluhon amanginang pamatang ni Kristus. Tabereng majo bunga altaron nakin sumbangan sian danak don umur 5 tahun nakin nate ulang tahun gajang mau umur nada inang dah damang dah mulai dong ison naturasna baru regar nakin nate maceuli kan ubereng nakin adong warna pink warna nabotar warna merah darah do tahenang adong na ijo nabotar do akan asing songon ima pamatang to na manginang. Dengan keanekaragaman seperti bunga ini, macayuli. Dengan keanekaragaman dalam satu persekutuan amanginang, macayuli. Dengan keanekaragaman di tengah-tengah keluarga amanginang, bila saling mendengar, saling menghargai, akan terjadilah komunikasi yang indah. Ale berek kamu manginang, mulu saling menonjolkan diri, songo pamatang nakin, holan setebi, holan haci peipot tahun, merembes do tu dia kan. Hanya sakit misalnya seorang ibu, bila persekutuan itu di tengah-tengah keluarga itu sangat indah, semua akan merasa sakit. Bila senang satu orang Bapak, semua keluarga harus senang. Demikian mah amanginang persekutuan di halak Kristen. Jangan susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nah papaton dihamu amanami inanami, di jotrupuka musetu hita, songon dia mah hendaknya kita anak-anak Tuhan menghadirkan damai sejahtera. Menghadirkan damai sejahtera. Gak jauh amanginang. Di dia do damai. Nakin tarsonggok doa saya suku-suku ndak dana sekolah minggu. Hujami tahu manakin di sekolah minggu. Do ngamen-amen biasa do hami. Siapa yang mau tos sama inang pendeta? Tos kan? Inang pendeta. Apa nak? Aku mau membisikkan sesuatu. Boleh enggak? Boleh nak. Bawa. Inang tadi kan membilang tentang persaudaraan. Tidak boleh saling berantem seperti Esau dan Yakub. Terus itu nang pendeta aku mau bertanya. Iya nak, kenapa? Bagaimana Israel dengan Palestina? Alanga godang danak neng tos do tahu horong kelas 3 4 5 ono. Iya nak ya, itu enggak perlu. Harus dame-dame niku. Saya coba dengan kepolosannya, kan? Anak saja sudah mampu berpikir demikian. Bagaimana kita menginang? Kita mulai dari keluarga. Tahun ini adalah tahun bertransformasi. Tahun AKBP, keluarga yang mampu bertransformasi. Yang rukun semakin rukun. Bangsa yang mampu bertransformasi. Semakin lebih baik.
gereja yang mampu bertransformasi. Memang tidak mampu, tidak gampang amanginang bertransformasi itu. Dari ulat ke pompong, kemudian ke kupu-kupu. Itu ada pengorbanan di dalamnya. Ada kebersamaan. Ada rasa yang harus dileburkan untuk bersama. Tetapi untuk sesuai dengan firman Tuhan dalam Roma 12 ayat 2. Keluarga yang satu di dalam Tuhan, yang saling mencintai satu dengan yang lain, saling mendukung satu dengan yang lain, sehingga bertransformasilah dia seperti kupu-kupu yang indah, yang bisa menjadi saluran berkat bagi orang lain. Dan terakhir manginang, jio trupuko do tihita manginang. Sudedo di bagasan Kristusi statusnya sama. Sama. Kalau kita sama di dalam Kristus, selayaknyakah anak-anak Tuhan sombong? Enggak. Berek kamu dari nang dada, mangda. Satabi, tiki sorak kita di tuportibion, adong donar tabuan, dang adong. Satabi adong do pakayata, dang adong. Ale butuh do hita di omak ta? Butuh. Butuh do hita di bapak ta? Butuh. Butuh salat hita sogoni? Tidak. Kemudian molomot ding sasahalak. Tong do dibuan pakaian nih? Daun. Ale butuh do ibana pangurupion ni dongan na? Butuh. Hea do ibere kamu adong sada bakke salak na makubur diri na sadiri. Dakiai. Dakiai. Kalaupun ada di salah satu tempat pakai magic itu pembantuan orang lain. Hari ini Tuhan ingatkan, mau hidup maupun mati sebagai anak Tuhan, sadahi tadi bagasan Kristus didok, argai madonganmu, argai manatorasmu, argai parhaladom, argai masude akadonganmu. Ido dijotrupukon, jalalas rohaku manginang. Hujaha disada pendapat manang disada tulisan amanginang da. Didok amanginang. Halak Batak Sonari tahun 2024 ate. Didok penyumbang pertama sarjana di Indonesia. Tepuk tangan maju Dita. Mau lihat ya di Tuhan. Penyumbang pertama tahun 2024 sarjana di Indonesia 18, sekian %. Kenapa bisa seperti itu? Karena ada dedikasi semangat orang tua, marhoi-hoi sebagai pamatang ni Kristus, bertanggung jawab pasti kolahun ya nakonna. Mudah-mudahan di BG akka ya nakota ma. Mulak mu songon anak ni debata na sida. Gabe sada pamatang ni Kristus na mangulahon hadameon. Asima rohani Tuhan, taulahon mamanginang, taargai madongata, tadokma, kita ada di sini karena untuk kebersamaan. Tahindari kalimat, baik di punguan, baik di parsautaon, di bangsoon, di huriaon, molodang adongau, dang boi. Tahindari yang menginang. Ale tadokma, kebersamaan itu indah. Amin. Martangyang mahita. Moliati ali Tuhan di paingotodo hami songon na posom. Sadado hami Tuhan di bagasan pamatangmu. Si pataboy do hami Tuhan, siap pikiran nami, sian hagugon nami. Mangulah hami Tuhan, lupa hami Tuhan. Na anak komu do hami, na borum do hami. Alani Tuhan. Dongani urupi jala pargugoy mahami, mangulahoni
di tengah-tengah ni keluarga nami, gereja, bangsa do negara nami. Boy hujalon hami Tuhan perbedaan-perbedaan ni. Allah holong nasiako Tuhan Tuhami. Asiroham. Ramoti maakana tua-tua nami Tuhan. Napea di podoman na. Alay di tangihon na posomon. Pasaton baritami. Maritehite live streaming. Asiroham. Ramoti anak ko nasida Tuhan. Paso-paso ya anak ko nasida Tuhan. Marite paso-paso mi. Boy nasida pasangapon natorasna. Mabuan ni natorasna marubat. Mangalian si panganon na sehat doa kana asing. Pergugoy maakan na tua-tua nami Tuhan. Sosongon ni di anak kon ni Huriam. Na berulang tahun di bagasan mingguon. Baik ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan. Asiroham Tuhan. Leo maumur na gadjang mardongan hahi pason. Dihami sude akan aposomon. Ruas mu di HKBP Sutoyoon. Asiroham. Tahun 2025 on. Gabe tahun penuh berkat maun dihami. Pargogoy hami Tuhan padau siang parmaraan. Asa boy hulau kami sude tanggung jawab nami Tuhan. Di bagasan lasni roha. Pasu-pasu manang bangso namion. Na penuh dengan keanekaragaman. Asiroham, urupi pamerintah nami Tuhan. Asa mangulaun ulon na di bagasan biar mida Jehovah. Pargogoy mana sida Tuhan. Asa di bagasan dame sude bangso namion. Suasongoni Tuhan, sude ruas munang pasato pelia bulanan. Diakoni sosial, ucapan syukur doa kana asing na so tarpajojor na posomon. Tabay mapaso-paso na siya ko'y Tuhan. Asa boy hulau kami sudah tanggung jawab nami di bagasan mingguan. Di bagasan guar ni di bata ama. Anak dotot di perbadia mahu pangido hami. Sudah akka pangidoan nami. Amin. Amanginang sian ias ni rohata. Marede mahita tapasa mapeliata. Di
Mahamuna Jonjong. Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, do nasa ulibasa na moliutus. Hu pasat hami masian na nilehom mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parasya kami peleanon. Pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajammu, say saut malomoniro ham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangolua siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I
bagas sadame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Amen. Kami parhalado HKBP Sutoyo, mandok selamat hari Minggu ma di hita sudia manginang, mulak mahamu di bagasad dame, jala di pasu-pasu ma sudia ka taba marejeki, marhite-hite kos-kosan, usaha di pasar, proyek, amu setahe, sebagai negeri sipil, doakan asing kasih kola ya nakota damang dadai nang, asa marhite ima, mulak musehita martangiang di bagasan gerejaon minggu depan. Horas madita sude, horas. Serikat persaudaraan berdirilah teguh, sempurnakan kesatuan di dalam Tuhanmu. Bersama-sama majulah, dikuatkan iman, berdamai bersejahtera dengan pengasihan. Seri